rumah panjai kitai. Ya tabi peninga bala mayuh enggau semua bala kita ke udah duduk jenuh ba ruai rumah panjai kitai tu ka ninga ka nama jerita baru ke deka ditampung ditusi aku ngagai kita udah bekau kitai ke nemu ka ensera setangkai. Nya alai nyau ka puas aku ke begiga ka macam-macam bup ke bisi di simpan aku ari munya dia aku tetemu ka siti bup tu ke dikumbai Pemati Raja Ular. Nyadi bup tu ditulis uhh Dennis Chui Guang lalu dikeluarka Borneo Literature Bureau. Ok nyadi ngagai kita engka kita ko aku bisi nyimpan uhh bup tu da ampit bebeli ke tu suba lebuh iya bisi uhh dijual nadai ngachau ga awak ke tu kena refresh memory kita pasal cerita ke da bacha kita dalam bup Pemati Raja Ular tu. Tang ngagai kita lebih agi kita ke baru baru diatu da engka kita enda ampit enggau orang bebeli ka bup tu. Nya alai ari tu meh kita ninga ke nama cherita ke benama Pemati Raja Ular tu iya ke ditulis sereta dikarang Dennis Chui Guang. Ok nya alai kitai diatu bala mayuh sama bala ninga ka cherita tu ok. Nya alai kita anak inggar anak ragak awak ka aku aja bejaku ok. Nyadi baka tu ko pun cherita. Pemati Raja Ular tu bepun ari siku orang ke benama Apai Sagih. Maya kampung tu agi jerung munya lalu babas apin nyadi kerangas dia dih orang tu tadi agi mudah endar ngasu beburu begiga ke utai sebelah tanah sebelah kampung kena. Beridup lebih agi ba pemakai ba lauk laban sigi ari kampung ari sungai megang utai nya bepanggai diambi kitai. Nyadi semua burung enggau jelu agi cina maya nya. Rumah panjai agi apin mayuh. Bisi meh tang meh dalam meh ai siti-siti abih mayuh menua meniga buah kini rumah panjai. Nya kira ke disebut enda mayuh nya ti kitai nyau ngenang pemesai menua maya nya munya. Nyadi dalam batang ai Bayan semina ka sebuah aja rumah panjai iya nya rumah Apai Sagih. Nyadi tu nya tadi uhh penulis tu madah kai bayan ku iya nyadi aku nadai nemu bayan bukai tang enti bisi bayan bukai aku minta ampun laban bayan ke temu aku nya dalam menua Pegai Mukah dian. Nyin bayan ke temu aku laban aku bisi rembus sekali ngagai menua orang da bayan. Tang aku nyina ingat ka baka ni ku gaya rampa menua nya laban tak datai ari atas nengah ladang sawit nya baru datai ba uhh rumah ke digagai kami iya nya alai lengka ke nya nya alai aku ngasai ke engka nya bayan nya kini enda nemu aku lagi kita ninga ka kuyang cherita tu. Nyadi ba senentang uhh sungai bayan tu tadi bisi rumah panjai sebuah aja ku jerita iya nya rumah Apai Sagih. Lalu ba nanga sungai tu bisi emperan ke besai bendar sereta manah alai ngidup kediri. Jalai dia mah rumah panjai sida Apai Sagih tadi iya nya 25 pintu pemanjai iya. Nya meh rumah Apai Sagih. Nyadi sapa Apai Sagih tu? Sapa nama iya? Nadai nemu orang. Orang ke nulis cherita ngaran cherita tu pan madah kediri nya tadi enda nemu sapa nama. Apai Sagih tu semina iya tak dikelandik ka disebut orang nya tadi Apai Sagih Apai Sagih ke nya ku iya. Nyadi lebuh tu menya Sagih tu agi mit lebuh iya nyau mansang besai iya lalu diajar apai enggau indai iya macam-macam pengawa di rumah panjai dikena ngidup kediri. Iya mega diajar apai iya nyumpit laban nyumpit maya tu munya deh. Endang iya semina jalai dikena ngulihka jelu enggau burung. Nadai utai bukai kelimpah ari mayuk tauka nginti nyala ba sungai. Senapang sigi peda bemimpi maya nya kitai tu aki ini kitai ngibun senapang maya nya sigi bedau datai di menua kitai. Lebuh iya nyau ngangkat kediri bujang dia deh sagih tu tadi pan nyau nyadi orang ti menyana amat iya. Iya nya tadi lalu nyadi anak ti dikarap apai indai iya laban iya tu mereti amat uhh ninga ka utai ke diajar apai enggau indai iya. Baka nya mega semua nembiak bukai enggau sida serumah tak sama bela rindu bendar besulu enggau iya. Iya tu nelap deh. Ukai semina nelap iya tu manah mentas ati iya. Iya rindu bendar enggau orang ngasu. Laban nya enda siti ari pengawa anak lelaki maya nya deh enda tau enda turun ke babas gin sekali ke nya ngasu pengawa nama kini utai ke dikereja anak lelaki sigi da babas din magang. Semua pengawa enggau ti bukai dikelandik ke iya magang. Tang meh tak semina utai ke dikumbai kitai nyemerai ai enggau nyelam ai nya tadi nya ke utai ke enda entu ulih iya. Bisi penakut iya nyemerai enggau nyelam ke dalam ai. Iya mega takut ke semua utai ke dalam ai din. Laban ku runding ati sagih tu tadi dalam ai din mayuh utai ke tau nganu. Pia deh ku penemu sagih tu tadi. Au lebuh nyau bujang bendar kira umur iya 20 taun iya pa nyau mereti bendar ga ka pendiau anak lelaki. Iya belalau ingat ke semua utai ke diajar apai iya, indai iya. Dia iya bisi ati dia nya tadi lalu dibai sida ke sama bela uhh berangkat bujang berengkah nguji kediri nya ngayap ngagai sida ke dara. Iya pengawa ngayap tu ga endang. Adat enggau ti peransang ke semua anak lelaki kenyau ari uhh agi biak maya maya nya kelia. Nadai jalai bukai neh anak lelaki tu tau betemu berandau enggau sida ke dara agi kelia enti enda ari ke begayap nya tadi. Nya alai hari iya ke meda pemanah perangai pendiau sagih, dia diapai iya lalu nemu iya nya anak ke tau dikarapka nampung ruang bilik. Lalu tau mega dampung iya nyadi tuai ngempung nembiak redak. Ya. Nyadi sagih tu bisi menyadi indu siku ke benama Sto. Sto tu taja iya agi mit tang Gamal tuju perangai iya nya tadi manah mega. Iya mega nembiak ke ngasika semua ajar enggau apai indai iya mega baka sagih nya tadi mega iya. Iya nemu rindu besulu enggau diri sama diri sida ke sama bela sama serambau ari mit datai ke nya besai tuai. Uhh meda sagih tu tadi nya udah bujang bendar. Dia deh apai seduai indai iya bisi ati ka ngatur iya bebini. Awak ke iya bisi ruang bilik iya empu. Sagih pandang bisi ati ga iya. Au ka indu sida serumah iya karuh ati iya din. Engka nya bisi udah ditapat-tapat ke iya mega nya kini au. Iya nya endang ambai sagih empu. Beda da pansut kan sapa indu nya. Aaa udah tembu makai lemai siti deh. Dia diapai iya nanya sagih. Iya madah kediri bisi ati ka ngatur sagih tu bebini ngadu ke ruang bilik iya empu. Sagih nadai panjai jaku ninga jaku apai nya tadi. Iya nyaut madah kediri enda muai atur enda ningkah jaku apai seduai indai iya. Dia diapai iya lalu nanya sapa indu ti bisi di ati-ati iya din sida serumah iya. Dia deh sagih lalu nyaut madah ke indu iya ke nama Peragi. Nya tau ditanya ke bini iya. Apai seduai indai iya gaga endar ati ninga saut sagih tu tadi. Au nya diambai iya engka nya ke selalu digusung digagai iya. Tadi indu ke benama Peragi sida serumah. Nya alai abis uhh randau nya tadi sida menyanak lalu ninuk kediri malam nya. Pagi siti udah nya tadi apai seduai indai sagih tu lalu bejalai ngagai sida apai Peragi. Nyau ke lama lama seduai ke udah duduk. Randau bukai pan nyau mega udah panjai dia diapai sagih lalu bejaku madah ka pejalai seduai melaki bini. uhh Kami duai tunggal bejalai ngagai uhh nuan kitu ngagai kita sebilik. Ukai bejalai ngapa bejalai pia ga tu. Kami tu nya bisi utai dibinching, bisi utai dining, bisi utai dibai, bisi utai ka dipenggi tang utai ke dibai kami duai tu nya nadai nyerupa, nadai nyengenda, bedau da peda utai nya bedau ayan semua. Nyadi kami duai tu datai mai jaku enggau ati enggau runding. Kami duai tu nya datai mai perengka enggau pengerindu diri empu. Pia ko apai sagih tu bejaku dah. Kami duai tu deka minta pedua ka seduai anak mengkenyang meh unggal wai. Mengkenyang kirai enggau benih sempuli padi nubai. Ila kami nanam iya di emperan tanah landai di langgai Ulu Bayan. Kami duai tu nya tadi deka negu papan timpu ngi endun burung kuju. Ngambi kitai nya tau sejaku lalu berisan. Pia ku jaku uhh apai sagih tadi manah endar pun uhh jaku inya tu patut patut dititih ditunda ka kitai ke rebak dudi tu lebih agi kita ke benung ninga tu deh kita ke benung mansang ka belajar ka penemu lama. uhh Tu utai ke patut manah kena kitai bejaku jaku ke munyi tu tadi. Oh. Nya alai kami duai tu nya pejalai kami duai tu udah dipadah ka aku pia ko Apai Sagih. Udah nya Apai Peragi perlu nyaut nemu aku jaku kelipak ngi nuan nya tadi bulih sawa arung jalai. Jaku silup ngi nuan nya bulih sejulut malu nubai. Jaku ngenang ngi nuan unggal iya ke nunjang papan uhh lekai. Jaku baruh ngi nuan beguna ke tubuh enggau begulai. Nih pia ku saut apai peragi nya. Nih ne betul ne chun saut nya dinga kita. Tu jaku ke tu manah kena kitai nya belaban ka jaku lebuh maya lebih agi orang ke nanya indu enggau pengawa bukai deh. Udah nya tadi apai peragi lalu nampung saut iya nya. Nyadi pasal pejalai seduai utai nya manah bendar nya menang sigi utai digiga diselada utai disampi ka kitai. Tang taja pan pia aku tu enda telepas ka peragi angkat ari bilik tu. Iya. Nya tadi aku ngasai ke sigi enda mindah ari tu meh anak aku nya. Pia ku apai peragi. Iya amat ka iya tu dipeda kita bisi menyadi deh. Tang meh iya tu enda endang sigi enda dasuh ku indai iya mindah ari tu. Tang bala menyadi iya nya ukai nadai nyunggal ukai kita enda meda agi bekeremit sida nya tadi. Nya meh kebuah ka meda indai iya lebih agi aku empu nya. Enda ulih ngelepaska anak aku peragi nya mindah ngagai bilik bukai. Pia ku saut apai peragi. Nyadi adi peragi tu tadi nama iya Sula. Apai sagih seruran agi itu ngumbuk minta peragi nguai ke sida. Nyau ke pemutus jaku dia deh peragi tu diasuh apai iya meh. Nyau ujung-ujung iya nyu alah meh tudah apai peragi tadi. Nyu alah kediri mega iya. Au nyu ke pemutus jaku dia deh peragi tu diasuh apai iya mudah nya. Ngalah kediri meh aku enggau. Nadai ku enggau meh kitai tu ga sama serumah sama ai sama uhh rumah jalai nadai mindah ke bukai ke agi sama dalam uhh rumah tu kitai tu betampung. Pia jaku apai peragi nyengalah kediri. Ti tak baka iya nya ke bukai ngagai rumah bukai nya tak minta apa ampun nama amat aku. Aku sidi enda ngelepaska anak aku nya nguai ngagai bilik orang ngagai menua bukai. Pia ku jaku apai peragi nya tadi. Nya alai nya meh pengujung uhh utai ke dikenang sida iya ke alai apai sagih tu nya nanya peragi tu ke menantu iya ke bini sagih. Nya alai apai sagih lalu bejaku baru enti sema udah munyi nya manah meh jaku meh unggal kitai ansa ke ujung ke agi ka. Enti kena dalam runding nuan. Awak ka pengawa kitai tu nya tadi lalu dipajak ka kitai anang ngasuh iya lama ke kitang lama meranggang enam hari puang ke tujuh hari kitai nya lalu dibai aku ba runding kami nya tadi melah pinang sagih seduai peragi. Pia ku jaku pai sagih tu tadi nyentuk ka jaku iya ba genteran ti kedua. Au ninga nya apai peragi pan nadai ga bantah setuju ga enggau jaku apai sagih nya tadi. Nambah ke nya sida iya enda tau enda uhh madah lengkas ngagai semua sida serumah awak ke sama bela nemu berita nya. Aaa lebuh orang nya tadi udah kemas makai lemai dia diapai sagih lalu ngumbai sida serumah gempuru. Dia apai sagih dulu mai uhh bala sida serumah ke datai dia nya ngetu dulu jaku bukai randau bukai lagi kitai nampung jaku bukai kan ti agi bisi uhh awak agi bisi utai dikenang pia meh ku apai sagih madah ke sida iya. Nya alai ninga nya tadi orang pan ngetu ka randau bukai ngesenyap ngesunyi sida iya laban ka ninga nama utai ke ka dibantai ke apai sagih tu tadi. Udah nya apai sagih tu lalu berengkah ke iya bejaku madah ka kebuah diri ke ngumbai orang nya begempuru datai ngagai ruai iya ke iya. Aku tu dah enggai ne madah ka kita mayuh kitai serumah. Bisi pengawa ka dikereja deka melah pinang anak aku sagih seduai endo peragi. Pasal jaku beterima besambut utai nya tadi udah diterang ka kami empu udah dikerandau dikejaku ka kami empu nya alai utai tu nadai nekul nanggul ari sepiak-sepiak jaku kami nya udah selubang enggau pangan diri. Pia ku jaku uhh apai sagih tu tadi. Manah endar meh nya. Kami tu gaga endar ninga berita ari nuan nya aya. Nya meh pengawa ke chukup manah. Pia ku saut orang bukai, orang ke bebiak uhh orang ke tetuai pan baka nya ga madah kediri semua rindu megang ninga berita ke dipansut ka apai sagih nya tadi ke madah ka anak iya sagih deka jadi enggau peragi. Nya alai apai sagih bejaku baru ga dalam uhh runding kami duai apai peragi utai tu lalu deka dipajak ke enggau lengkas awak ke enda betangguh. Nya alai kala diatu kitai serumah tu sama bela bisi ditu magang lepa pengawa maya diatu. Nya alai kala ke diatu nya kitai tu nadai entu utai ngachau nanggul kitai. Nya alai enti kena dalam uhh runding bala mayuh berengkah ari pegila enam hari puang ke tujuh pengawa anak kami tu nyadi. Pia ku jaku apai sagih nya bejaku tadi. Nama deh orang mayuh ta nadai bantah nadai nadai saut orang semua setuju magang ku utai da sebut nya tadi. Nya alai sereta bias aum orang mayuh pan nyau nadai ga utai da kerandau ke agi laban bala mengkai anyu jauh ga. Nya alai sida iya pan lalu sama bela mulai kediri ngagai uhh ruai sida iya empu. Nyadi sekumbang dalam timpuh tujuh hari tu sida serumah sama bela limpang ngereja pengawa ngasu. Ngiga jelu ke lauk lebuh pengerami melah pinang nya. Lebuh ti ngasu nya tadi sagih empu pan sama enggau ngasu ga enggau orang. Semua sida bulih magang jelu. Tak sama kenapat ma. Au jelu ke ulih sida ukai nya nadai jelu munyi ko pun cerita tu tadi jelu enda sigi agi jinak agi semak nadai entu jauh ngiga iya udah betemu enggau sekeda jelu ke dikereka ke kitai nya tadi uhh semua sida bulih magang jelu. Tang da enda mukai mukai sagih tu tak nadai bulih utai ke menuku. Iya semina bulih anak tupai dua iku. Anak tupai nya lalu dibai iya pulai ke rumah. Nyadi lebuh ti ngasu tu tadi sida serumah nya sampal bendar semua sida ke rumpas-rumpas sida ke bujang-bujang semua enggau magang. Semina tinggal derumah nya semua sida ke tuai-tuai enggau indu nembiak maya nya. Nya alai andal mati orang ke derumah nya tadi nganti orang ke pulai ngasu. Lalu semua besampi dalam ati endang sama bela arap ke sida iya bulih jelu magang. Pia ku nya tadi. Nyadi ba penemu bala ke ngasu nya tadi sida iya endang bisi burung kenu. Beketu ku munyi nya tadi. Apin lama sida iya udah ngejang ke rumah dia sida iya lalu pimpin kelabu. Nemu tai ke kelabu kita kelabu tu nya papau ku orang nyebut iya. Nyadi tu meh burung papau tu tadi nya uhh sebansa ari burung iya ka Tau nyadi ngerabun kitai pia ku orang nya tadi enti maya kitai nurun begiga ke tanah ti kitai enda tetemu ke jelu. Pia ku jaku nya uhh laban ne papau tu kita ninga munyi nyawa iya tak lembau munyi iya au rekau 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 enda tau baga da munyi sida beragai nya tadi. Nya alai. Pimpin kelabu sida nya tadi papau lebuh bala nyau ka datai ba rapi kampung sida iya lalu labuh burung pimpin muas. Dia deh ati semua sida iya lantang laban ngadang diri nya. Bulih ngasu. Ya amat enti enda ketegal papau nya tadi dulu didinga sida iya. Sida iya nya tadi temasuk dalam kampung nyema ida papau tu nadai didinga ba pun jalai. Tang lalu munyi nyawa muas enchai. Naka iya pemanah burung tu laban burung tu udah nyadi ba aku empu lebuh maya aku agi bujang munya. Ka meduai kaban aku sama bela cikgu uhh bebai ka senapang. Iya meh kemudian udah jauh masuk kampung tai enchai embuas. Nyadi aku bedau entu nemu pasal burung maya nya. Nya alai te bengit-bengit ninga munyi embuas ne tadi munyi. Semina nemu nya munyi nyawa embuas. Bisi ga sani apai madah-madah so madah ka embuas tu enda jai dum ku iya ga. Inya utai ke dipadah ke anang bisi tang enda nemu nama utai ke tau ulih tau dibai kitai. Pia ku nih apai suba. Nya alai dalam ati ku din embuas tu maya nya lah ke meduai cikgu tu tadi. Kenuai iya ninga embuas nya. Iya lalu bega mengit. Enda ngachau nya pak cik ku aku laban perian kenuai pak cik dah. Nyadi ku arap ka cikgu tu bakih aku tu suba iya nya uhh cikgu Mathew Engkuang. Iya diatu asai sepi aku dinga aku tu udah netap uhh di Miri din enggau bala anak iya. Nya alai enti iya bisi ninga YouTube kitai tu nya arap ka uhh pak cik minta ampun ku. Iya ga nya munyi emperian ka menduai lebuh ke berandau dah. Aku arap ka bisi ninga lalu mulai ka pengingat lebuh ka meduai ka begiga ngagai menua kami di ulu peranan di ulu lembong kelia uhh bemalam ba apai enggau indai aku ba langkau kebun kami duai. Ingat ka nya tadi udah ninga munyi jawa embuas nya tadi kemudian lalu niki mimit ngagai pulau. Lalu ba pulau nya bisi sepun rian dia rian kampung. Maya nya tak senutuk endar ga musim buah au buah rian tu benung labuh. Nama datai kami duai enti suri au nya limpang mimit aku nusi tu ngagai kita laban tu bisi bekaul enggau burung da uhh lebuh maya kita ke begiga ke kampung. Nya alai datai ke nuai tadi uhh semak pun rian ne nepa agi bau buah rian tadi lalu nempuh ngagai ke nuai pia ke bai ribut. Nya meh ke menua iya. Bisi ta pajik balat da buah rian tu. Tu bisi endar agi digasak ketua pia ku aku nganu iya. Kemeduai lalu junuk junuk niki ke atas kin lalu datai ba pun rian kira ke ba endur utai ke rawak dia da nadai endur buah rian nya labuh duduk dia ka menduai duduk. Nya meh buah rian nya betegaring dia. Ka menduai nya tadi sambil nukup buah rian nya sambil makai buah rian nya. Dia deh ribut ari baruh nyin ari lebak nyin tak kesut kesut nempuh ngagai ke menduai ke atas ke ke benung duduk makai buah rian nya tadi. Kira bisi lima minit ke menduai iya udah sama bela bepakai ke buah rian nya tadi dinga tak begau meh burung da baruh nyin deh. Burung tu tadi Iya begau munyi nya sigi bisi utai ngachau iya. Dia deka merai sama nyengau nama nya picik. Ku iya ngena aku entah enda nemu ku aku ngena iya. Nuan tu dulu ku aku duduk ditu. Aku perlu angkat au bai aku senapang tanggung aku senapang nya tadi. Ya senapang ke dibun aku ditu senapang nya nya mah pesaka besai ku ari nih aki ku suba senapang nya agi bedau dibun aku ditu. Aku perlu jengau jengau nurun ngagai burung ke begau nya tadi laban ribut nya betul amat da ngesuh hari baruh ke atas ke. Dia da aku nya tadi ke lama aku jengau jengau nilik ke baruh gin dia aku meda utai tak bekilat da baruh dia. Aku perlu bebengit aku tegenung nyau kelalu lama nya tadi peda aku. Utai nya perlu bejalai niki ke atas peda aku tak babi apu nyu bendar bendang babi nya burak ukai babi chelum nya iya bansa ke burak nya tadi. Enti iya baka diatu uhh kitai nyu nemu ngena timbang kilo da jangka aku entara iya 60 ngagai 70 kilo bisi pan babi nya. Tak mansang junuk junuk ngagai aku ke atas. Nya maku ama gaga ama enda maku tu tadi dah. Ada da tuju ku aku senapang nya tadi. Ninga kita ketap-ketap ati din weh ukai bebula laban aku dulu agi ari nya enda kala nimbak babi. Nimbak burung sengapa uhh empuna enggau burung bukai puchok kayu ke sida munsang inya suah ku tang babi baru iya nya tadi. Nya meh laban ribut nya udah betul amat datai ari baruh. Babi nya enda meda aku laban iya nunga nungas. Iya ke bendar iya nya tadi nutu buah rian ke labuh. Iya mumbas iya penyauh meh. Pira meh asai sepi aku kira lima depa ari aku. Nyu enda lah tat kati ke ketap-ketap dia tadi tak tuju ke rais deh nya. Uhh kecil ke pam ku senapang nya tadi. Bekau baru ga burung nya. Aku perlu meda kena kena tembak ku nyutai peda ku babi nya lalu bebelat ke baruh kin kini laban tanah nya tadi enda ke nyengala tak tebiang enda ke nyengala tak landai tang ba babi nya tadi bai iya mutus ke seput iya ke nyu engkuda bebelat ke baruh kin nyampau endar nyu terengkah lebak din babi nya tadi nih. Ulih meh babi nya tadi. Ya. Nya meh hari burung embuas tu tadi ke enchai nedinga kami duai iya sebedau datai ba Pulau Rian kami nya tadi. Nya ku nemu burung embuas tu manah. Ti kitai ninga burung embuas tu maya kitai nya mansang begiga. Nya ku iya tu tu pengingat aku tu pasal burung. Tang kita nembiak rebak baru tu tadi aku enda nemu berapa iku kita ke kala ninga munyi nyawa burung tu lalu ngelala munyi tiap iku burung tu tadi iya ke dikarap ka kitai endang menantu sengalam burung magang. Iya ke nyamai da dinga nya tadi uhh iya nya nyawa papau laban iya rekau-rekau, beragai laban iya tawa lekai-lekai, tupung laban iya nyata semetik. Temu kitai nyawa iya tadi. Au nai buah tuan nya nanya orang nama reti burung nya. Udah nya iya ke burung ke bukai nya tadi au mayuh mega nya okay. Nya alai nya cerita nya minta ampun aku nyau ngambi jam kitai ba senentang uhh pengawa ke maya orang ke begiga ngasu beburu belalau ke burung lebuh maya angkat nurun ari rumah. Nya ku iya okay. Nya alai neh nyau abis uhh ba senentang nya tusun ke satu tu cherita pemati Raja Ular tu. Jadi udah tu ila kitai ninga ka bekeni ko cherita tu tang meh uhh ditu tadi kitai ninga ke cherita tu ke madah ka tudah sagih tu nya ka semina bulih dua iku anak tupai. Enggi orang bukai nyu mas ma jelu utai ke ulih orang nya tadi. Tang enggi iya, iya ke empu pengawa, iya ke ka nikah enggau peragi tadi iya ngena bulih utai. Neh nama reti ulu nya deh. Okay ila kita ninga ke iya ba tusun ti kedua. Naka tu dulu kita yau mupuk aku bye bye lalu arap kita rindu ka cherita ke ditulis Dennis Choi Guang tu ke benama Pemati Raja Ular. Mupuk aku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelah, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau iya tungas tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Oh, ha! Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh, ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.